Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu zi 21 tingkum kum 2024, naimik mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge lok 18 Lok Sabha election gu keraibe set voting zane loi gai lu de lei. Zai keraibe set voting bambe ge ze 102 seat ge ze voting bam de lei ze cheu zai voting bambe mai ge North East Manipur State benai a West Bengal State ge kakeleube du pat de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge bam kat ge firing tewbe gene mina hangchumme kahezam de lei ze sa zai bam kat kane EVM machine du du tew'nsia tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Kukime bau ne boycott du tew ra hangge tew de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze alia West Bengal State ge du BJP party menai TMC partyme kakge kakeleube pat de lei ze sa lei. North East Nagaland State ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu keraibe set voting mai ge Eastern ge district seruk gene mi du vote tu ra hangge mina hangkat du wang mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai chibe district seruk Eastern gene votersme pelane mina lak 4 sone du kime lamui lei ze sa lei. Kane leuse du chige Election Commissionme bau vote tu rabe hanggene tinggeu zun gai lu ze kunta kak sekui ria ziemmename wang ra hanggene ku de lei ze sa kane leuse du mina hangkat du vote tu ra hangge wang mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne kie ze bambe ze ENPO district peipat cham gai ra hangge penui ze government metai ge kie ku lei ze sa lei. Pelam zane penui ne sa ze governmentme ne penui gu area ge ze social lam ge du zai chirmak ze economy develop ze mâ du tew gai mak lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chige district seruk lui Eastern ge bamme penui lungtew ze penui du ze state peipat cham gai ra hanggene ENPO ze penui peting ketiebe gene kie ze bam ku lei ze kacheu de lei. Naikum ge Election Commissionme MP election hanggene peting nai mipui din chi gai ra suage Centre Governmentme zai chirmak ze BJP governmentme ne CAA hingdi kai gaibe lam ge ze challenge tew ze turambe ki dilangbe ki Supreme Court ge petition kahechibe kai gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige petition kahechibe kai gai daibe ziegene Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne India gu government tei ze bamme BJP governmentme nai a North East Assam State gu governmentme du ze CAA hingdi lam ge question du ze penui answer pei ze kak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. UN ge Palestine kedeime du membership pei ra hanggene penui ne bill teiwang gaibe ge ze UNSC gene country 12me ne support ze tew gai de lei ze sa lei. Kane leuse du chibe UN ge membership ze Palestine kedeime du ngau lak ta de lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge Israel kedeime ne sa ze aigumbe country 12me ne support tew gai ze bam leuse du UN ge membership pei lakbe ze melung gai lakbe zai mi kangngambe kat de lei ze Israel kedeime ne sa de lei ze kacheu lei. Gari limbe helicopter crash tewbe gene Kenya kedei gu military chief pakringbe ngga gai di de lei ze cheu zai perunne mak ze petai ge mina hangsekuime du penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Kenya kedei gu President Ruto ne Kenya kedei ge ze zi kechum ne tesui bam ra hangge haimena ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Odisha State Mahanadi ge hedui henei kedat tetibe gene mina hangna penai keringbe ze ga gai di zai mina hangsename du chuna rie kechangbe du peu lak ze chige SDRFme gu team rescue tew ze peu zai kemat ze lamui re lei ze sa lei. Zai chibe hedui henei ge ze pelane mina hangringeu sone du kieme chige tebeitew ze chu ku lei ze sa kane leuse du mina kekieme du rescue tew pe lu ze mina hangna ne penai keringbe ze ga gai da zai mina hangsename du chuna rie kechangbe du peu pe lak ze rescue tew ze lamui re lei ze kacheu lei. Indiaram kedei ge Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa ze BJP government wang lube chang dadege kelak ime tai gene kelak siame gu rangkâng ze pelane lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige Rahul Gandhi ne sa ze crore 70me gu rangkâng ze mina hang 22me tai ge lamui lei ze cheu zai chige Mukesh Ambani benai Gautam Adani zi du tei de lei ze sa lei. Delhi gu Deputy CM Manish Sisodia ne naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election hanggene Aam Aadmi Party gu election campaign tew ra pa hanggene pechu ze kebangki gene mpatpat kai ra hangge kiebe lam ge CBIme ne sa ze Manish Sisodia Delhi gu Deputy CM ze mastermind kau lei bebe ziegene courtme ne pechu ze lupat ra hangge support ze tew gai mak ta de lei ze sa lei. Namai keram keu zing 21 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.